Welcome to Mike Kalamas' podcast, uncensored version of the Voice of America for Estonians, directly from Washington, D.C. Tervitus jälle siit Ameerika häälestuudiost Washingtonist. Et täna me võtame ette teema Eesti e-valimised. Et me kõik teame, et need valimised on absurdsed, aga täna võtame nagu lihtsate sõnadega lahti, mis tegelikkuses toimub. Et selleks olen saatesse küsinud eksperdiks Karl Olav Räägi, siis Silver Kuusik. Silver Kuusik oli ka siis Riigikogu kandidaat ja tema sai vastu pükse päris valusesti, nii et tema teab, mis seal toimub. Andres Rens, tema kommenteerib siis, kuidas Kalifornia eestlased sellesse kõigesse suhtuvad ja siis ka mis Smartmaticu vägitegudest USA's. Siis on meil veel siin Hannes Võrno. Hannes on Viimsist ja kindlasti on temal ka oma sõna sekka ütelda. Ja ta oli kindlasti ekspert. Ja, no, meil on kõik on siin omad arvamused ja me ei esinda mitte kedagi ja me ei ütle see, et meie jutt on siin absoluutne tõde, aga minu olen teinud siin väikest uurimistööd. Olen just kasutanud eestiees.com veebilehte selleks. Ja siit võin hakata pihta sellega, et kui mina uurisin, kuidas siis Eestis asi toimib, siis see on täiesti absurd. Et kõige esimene asi, mis on see, et Eestis teostab e-valimisi Venezuela firma. Et ta on küll nüüd koostöö on neil Kybernetikaga tehtud. Kybernetika OÜ on siis 1960 Eestis, Nõukogude Eestis alustatud firma. Siis 2004 hakkasid nad koostööd tegema ja siis tegid ühisfirma, milleks on siis Smartmatic Kybernetika ja kuhu siis suurem osa aktsiatest kuulub muidugi Smartmaticule. Smartmaticu huvitav asja on see, et see oli ka Venezuela riigifirma kuni 2007. aastani. Siis müüdi osalused siis BlackRockile ja siis Soorosega seotud firmadele. Ja siis seda Eesti firmat siis esindab sükkene väga tuntud Eesti nimi nagu Antonio Jose Muirica Riverio. Ja siis tema ongi see, kes kõige selle asjast vastutab meil. Nii et väga Eesti meelne värk. Ja mis veel on see, et kes siis kontrollib auditeerimist. Et me kõik teame, et auditeerimist teeb sertifitseerimiskeskus, aga keegi ei tea seda, et sertifitseerimiskeskus oli loodud 2001 aastal Swedbanki, SEB Banki ja siis Telia Eesti poolt. Nii et Eestiga ei ole ka selle mitte midagi seost ja siis nendel on nüüd uus nimi, see on STID Solutions AS. Nii et kogu selle asja teevad siis riigist väljaspool olevad firmad. Ma ei tea ühtegi teist riiki, kus kohas siukese jamaga on hakkama saada. Et ma annan esimesena sõna siis Karlile. Aha, et nüüd ma ei oskagi päriselt kuskilt alustada. Et jah, see Smartmaticu jutt on suures osas tõsi. Ja tõepoolest ja Smartmaticuga, Smartmaticust rääkides tegelikult peaks sammu tagasi võtma. Selles mõttes, et meile sisendatakse kogu aeg, et me peame uskuma valimiste aususse. Et see on selline usu küsimus. Ja samas, see sama Smartmatic on selline kummaline jõud seal valimiste taga, mida Eesti pool ei tunnista tegelikult. Et kõige kurioossem oli see, et kui ma osalisen ühel valimisvaatlejate üritusel, nagu koolitus oli, koolituse nime all. Ja seal näidati mingid üdini igavaid faile lihtsalt, ei midagi, mitte midagi sisulist ei näidatud, vaid lihtsalt faile. Ja igavusest ma küsisin, et kas Smartmatic ka veel on seotud selle Eesti arendusega. See oli enne viimaseid Riigikogu valimisi siis. Ja koolitaja oli hetke vait ja siis küsis, et mis Smartmaticust jutt käib. Ja noh, siis sai mulle selgeks, et ei ole mõtet rohkem aega raisata ja ma lihtsalt lõpetasin ära seal koolitusel osalemise. Ja, aitäh ja aitäh saatesse kutsumast tegelikult Maik ja tere head vaatajad ja kuulajad ka. No, mina saan siis rääkida ühelt poolt nagu kandidaadina, aga teiselt poolt just kui kodanikuna. Ja kodanikuna ma loomulikult kõige tähtsam dokument igas riigis on loomulikult riigi põhiseadus ja kui mina vaatan põhiseadust ja vaatan seda paragrafi 60, siis ma loen, et just kui selle kohaselt on valimised või peaksid olema üldiselt ühetaolised ja otsesed ja hääletamine on salajane.
Noh, see salajane võiks siis tähendada seda, et hääletus ju toimub mingit moodi kontrollitud sellises keskkonnas. Ja noh, kontrollimata keskkonnas toimuvad e-valimised näiteks Austraalias või Lõuna-Koreas, aga kahjuks ka siin Eestis. Ja ma pean ütlema, et ega ma erilisi positiivseid omadusi sellele e-hääletusele ei näe, et nii nagu Karl Olaf väga hästi ütles, siis see tegelikult sarnaneb kogu see e-hääletus ühele mustkunsti laadsele tegevusele. Ja loomulikult me selliste poliitika huvilistena või poliitikutena me peame olema huvitatud ka sellest, et mida rahvas vaatab, kuidas rahvas käitub ja viimaste Norstati uuringute järgi on ju niimoodi, et ligi kolmandik Eesti valijatest, Eesti kodanikest leiavad, et e-valimised ei ole kas täielikult usaldusväärsed või osaliselt usaldusväärsed. Nii et tegelikult meil puudub selline kontrollmehanism ja me peamegi seda sama nii-öelda mustkunsti uskuma, mida keegi spetsialist meile teeb. Ma ei tea, Karl võib mind selles mõttes täiendada, aga minu arust on üks oluline figuur veel nimetamata ja see on Jaan Villemson, kes oli ju Eesti e-valimiste üks, võib öelda vist ristisadest ja täna on selle küberneetiksi, ma ei tea, kas ta on analüütik või noh, niimoodi, et ta on igatahes veel kättiti selle sees. Ma siin natuke tegin uurimist ja minu tuli üllatusen, et selline inimene kui Ülle Madise oli üks põhilistest e-hääletuse maale toojatest. Ja Ülle Madise on huvitav isik selle poolest, et tema on praegusel hetkel Eesti Vabariigi õiguskantsler. Et no, see on ikkagi täiesti absurdne. Ja võtan siit natukene veel lahti asju. Et Eesti on üks vähesed riike maailmas, ma arvan, et ainukene, kus siis ID-kaardiga saad sa teha valimisi. Ma ise sain aasta aega tagasi olude sunnil, sain endale ID-kaardi. Noh, ma olen sõjaväes töötanud, nii et ma juba teadsin seda süsteemi. Ainuke asja on see, et kui sõjaväes kasutatakse seda lihtsalt vahendina, mis aitab inimesel siis vastavad arvutid kasutada või siis vastavad infobaasi kasutada, siis Eestis on see süsteem tehtud täiesti absurdselt. Et mina vaatan seda, et see Eesti ID-kaart on täpselt sama nagu tavaline pangakaart, millega saad minna siis ATM-i, panna PIN-koodi sisse ja vaadata, kui palju sul siis raha järgi on ja võibolla mingi kopika veel välja võtta. Aga kui sa seda hakkad kasutama nüüd valimisteks, mis on valimised? Valimised on inimese kõige, kodaniku kõige tähtsam, ütleme, kohustus oma nende elus. Tähtsam kui kuskile reisimine, tähtsam kui viinapoes oma passi ette näitamisel. Ja kujutage nüüd ette, kui teil on kaart ja teil on siis PIN-kood, ja sellega te saate siis valida, oma siis valiku teha. Niimoodi, see on täiesti absurdne, sest et mitte mingit varianti. Isegi ATM-il on niimoodi, kui te võtate raha välja, siis kui te olete tähelepanud, seal on kaamera. Kaamera alati lindistab, kes välja võtab. See tähendab seda, et tehakse ikkagi ka visuaalne kontroll, ka see inimene, kui pärast pole tuleb välja, et keegi valesti kasutanud, saab välja võtta, kes seda kaarti kasutas. Aga kui seda kasutada nüüd valimiste jaoks, sellele mitte mingit varianti, kuidas inimest neid autenteerida. Näiteks, kui ma ise magen praegu koolis ja kui mina oma koolisüsteemi sisse login, on samamoodi, panen koodi sisse, aga siis tuleb mulle veel eraldi kood telefoni peale. Ja kui ma veel kõrre sisse tuleb, siis ma pean kaamera käima panema, et ma saaksin oma kooliasju näha või teha. Nii et kui koolis käib see, et see on visuaalselt ikkagi see sama inimene on, siis noh, kui see valimistel on nüüd, kui ma vaatsin nüüd viimaseid valimisi, ma ei tea, kuidas on võimalik, et üle 90-aastased praktiselt kõik on e-hääletanud. Kui minu nende, noh, võttis nende igasuguste uuenduste tegemiseks ütleme pool tundi aega, kuidas nemad sellega hakkama saavad? Et ma ei ütle, et 90-aastased ei saa hakkama, aga kuidas nad kõik nüüd nagu üks mees on siis hakkanud seda asju tegema. Et ma annan Karil edasi. Et jah, ma tegelikult haaraks juttu siit samast üle selle ID-kaardi koha pealt, sest et see ID-kaart on tegelikult kõige suurem trump selle e-valimiste juures. E-valimised algasidki sellest, et jutu järgi üritati ID-kaardile uut rakendust leida. Ja meil on kogu aeg sisendatud midagi sellist, et Eesti on erakordne riik, kuna mitte kusagil mujal ei ole sellist asja kasutusel nagu ID-kaart. See on totaalne vale. Sellepärast, et ID-kaart on kasutusele üle 50 aasta.
ID-kaardid esimesed olid juba 70. aastatel ja need olid telefonikaartidena kasutusel. Ja siis tulid nad 90. tuli juba rohkem neid kaarte tarvitusele. Ja ka tarkvaras olid ID-kaardid kasutusel. Näiteks IBM-i ja Microsofti tarkvaras oli ID-kaardi lugemine täiesti sisse ehitatud. Aga üks konks oli siin juures see, et see ID-kaart, mis Eestis tehti tegelikult standardile mitte vastav. Nii et see Eesti ID-kaart ei leenud kokku Microsofti lugemiga, et sinna tuli teha vahetükke siin Eestis vahele. Ja miks ei kasutata? Et noh, ainuke asi, mis Eestis on tõesti ainulaadne, on see, et siin kasutatakse ID-kaarti oluliste allkirjad andmiseks. Ja küsimus on, et noh, siin on täpselt see asi, et miks inimesed näiteks katuselt alla ei hüppa. Mitte sellepärast, et nad ei julgeks hüppata, vaid see on ebamõistlik, võib vigastada saada. Ja igapool mujal on nagu endale aru antud, et kui anda oluliste dokumentide ja asjade allkirjastamine ühe plastkaardi kätte, et põhimõtteliselt inimene, et täiesti võimatu on kindlaks teha, kes selle allkirja tegelikult andis. Ja igapool mujal on aru saadud, et see toob nii palju probleeme kaasa, et parem eemale hoida. Aga Eestis tehti nagu ära ja öeldakse, vaatamata kõikidele probleemidele, öeldakse, et jube hästi on, probleeme ei ole ja me oleme maailmas ainulaadsed. Vaat nii palju sellest ID-kaardist. Lisan selle ID-kaardile sellese juurde, et kes siis auditeerimist teeb. Nagu ma enne ütlesin, see on sertifitseerimiskeskus, nüüd on neil uus nimi, aga need on Rootsi firmade omanduses. See isegi ei ole riik, kes kontrolliks neid. See tähendab seda, see on jällegi nagu siis jänese väljavõtmine kübarast, et näete, et te peate uskuma, et see nii on. Mina näiteks ei usu, et need Rootsi firmad oleks Eesti riigile kudagi pidi siis kindlad ja neid võiks usaldada. Mina neid näiteks ei usaldaks ja ma ei saa üldse aru, kuidas on võimalik, et suurem osa rohkem kui pool ääldest tuleb läbi erafirmade, mida ei saa kontrollida. Et anna vahepeal sõna ka Hannesele, et Hannes anna oma kommentaare. Jaa, aitäh. Mul on võib-olla siin kohal seda, et ma ei ole nii tehnilise poole pealt asjatundija ja ei ole ka neid asju nii täpselt uurinud. Ma olen seda pigem, ütleme siis nii-öelda kodanikuna kõrvalt vaadanud ja mõtisklenud neid oma küsimusi, mis on need valimised ja e-valimised tekitanud. Ja üks minu jaoks niisugune täiesti tavakodanikuna, üks niisugune hästi lihtne küsimus on see, et ääkene küll, et jätame selle targutamise võib-olla korraks sinna paika ja nõustume, et jah, tõepoolest, et kõik on okei, kõik on tagatud, kõik on aus, kõik on chill. Aga nüüd on mul nagu see küsimus, et kas selle kõige tõestuseks ei oleks võimalik teha lihtsalt üks väike samm ja lõpetada kogu see diskussioon ühiskonnas e-valimiste usaldusväärsusest. Ja sellega oleks võimalik saavutada ühe lihtsa sammuga ja see lihtne samm võiks olla seesugune, et kui e-valimised algavad nädal enne valimiste päeva, siis see tähendab seda, et valimiste päeva hommikul kell 8 ütleb õukond, et head sõbrad, nüüd me oleme jõudnud sinnamaani, et e-valimised on lõppenud. Praegusel hetkel on edetabel võt niisugune, juhivad need, seis on umbes midagi seesugust. Ja nüüd siis head sõbrad, kellel on veel soovi valimistulemust tõsiselt muuta või eestab enda poolehoidu intensiivsemalt näidata, kellel on veel nii-öelda tunne, et äkki meie omad on veel nii-öelda joone all, et siis on võimalik seda asja ette võtta ja minna füüsiliselt selle pasti juurde hääletada. Aga mis on see, mis tekitab enamikus nii-öelda lihtsas inimeses selle suure küsimuse ja nõusoleku sellega, et sellel kõigel ei ole nagu, kuidas ma ütlen, tõestuspõhist ja usaldusväärset fooni, on see sama asi, et toimub nädal aega mingisugune e-valimine, siis toimub valimine ja siis kui valimiste päeva õhtu jõuab kätte, on tulemused justkui ja siis kui neid tulemusi hakatakse välja üüdma, siis öeldakse, aga nüüd me paneme ka e-hääled kokku. Ehk et minu küsimus on siin, et kas või meie enda seltskonnas härradele, kes siin ümberin istuvad, et lihtsalt palun äkki te kommenteerite seda minu küsimust, et mis võib olla põhjenduseks sellele, et me ei saa valimiste päeva ametlikul, valimiste päeva hommikul öelda välja, et hetkel on seis selline. Miks seda peab viimase hetkeni kinni hoidma ja vahetult enne valimistulemusi nii-öelda siis lajatama laual öelda, ops, näete, ja see on täpselt see tsirkuse jänese kübarast väljavõtmise teema, eks? Aitäh. Nii, Karl. Ma võin seletada selle küsimuse ära, et see muidugi see vastus ei tähenda absoluutselt, et e-valimised kuidagi usaldusväärsemad oleks, aga see et nendel viimastel valimistel tõsteti e-häälte lugemine hiljemaks paperhäältest, oli põhjustatud sellest, et esimest korda valimiste ajaloos võis paperhäälega tühistada e-hääle
Ja seda ei saaks teha, kui e-hääled kuulutatakse enne välja, siis keegi tormab õhtul veel ja annab oma paperhääle kellelegi teisele. Et noh, selles mõttes see on nagu loogiline, aga teiselt poolt annab see jälle võimaluse, kui olla väga vandenõuteoreetik, siis annab võimaluse timmida tulemusi. Et kui näiteks paperhääled tulevad kuidagi ebasobivad, siis saab e-hääli ka natukene kohendada. Aga noh, ütleme, et ametlik selgitus on see. No, ma natuke lisaksin siin juurde, ütleb minu enda tutsusringkonnas on inimesed, kes on osalenud selle e-valimiste programmeerimises, nii et natukene, võibolla mul natuke vananend andmed, aga põhimõtteliselt ma püüan nagu hästi lihtsalt ära rääkida, kuidas toimub e-hääletamine. E-hääletamine toimub siis niimoodi, et sina logid siis sisse, paned oma kaardi, nüüd teed oma valiku, valiku siis kinnitab ära siis sertifitseerimiskeskus, kes ütleb, et sina olid sina ja sina valisid selle. Nüüd jookseb see sama nüüd koodi, nüüd jookseb see sama valik, jookseb esimese serverisse. Esimeses serveris tehakse, ütleme lihtsalt koodiada. Koodiada, mis näitab ära, et kelle poolt sa valisid ja see läheb nüüd juba teise serverisse. Teise serverisse läheb sellepärast, et oleks salastatus. Salastatus siis on nüüd niimoodi seal vastav programm, nüüd arutab välja, kes kui palju sai siis hääli. Aga mis siit edasi on see, et see ei saa kunagi kontrollida, kes, kuna see on krüpteeritud, kes kellele kui palju hääli andis. Nii et see on täpselt niimoodi, et sellepärast ei olegi võimalik seda kuidagi pidi kontrollida või teha auditit, sest et see on tõesti, see ongi see muskunstniku kübar, mis sa pead lihtsalt uskuma pimesi, et nad on ausad inimesed. Aga kuidas nad ausad saavad olla, kui pagan üks on Venezuelast ja teised on Rootsist, et isegi eestlasi ei ole seal. Et ma annan edasi Andresele. Andres, räägi, kuidas sina seda Smartmaticut usaldad selle USA poole pealt? Noh, tervist. Et ma esitaks alguses sulle Maigile küsimus, et see, mis on selle Dominioni ja Smartmaticus seos, sest see Dominioni nimi on nagu rohkem laiat levinud siin Ühendriikides. Seos on selles, et ne mõlemad on BlackRocki siis omanduses. Nii, et aktsionärid on samad põhimõtteliselt, jah? Jah. Nii, ma tahtsin siis mainida just Arizona osariigis kolm viimast valimised, nii presidendi valimised kui ka guberneri valimised ja senaatori valimised olid kõik kasutati Dominioni ja häälte lugemis seda masinat. See praegune guberner Katie Hobbs, kes on demokraat, võitis muidugi kahtlasel moel 2020. aasta valimisel, kui need lugejad läksid rikki just valimispäeval. Ja see juhtus Arizona suuremas maakonnas Maricopa County, kus asub Phoenix, Arizona pealinn. Pealegi oli Katie Hobbs osariigi sekretär ja tema peabki sertifitseerima need hääled valimisel, et see on siukene kahtlane seos. Ja muidugi tema hääle enamus oli väga, väga marginaalne, alla 1% võrra. Nii et see paneb mõtlema. Teiseks ma räägin siis oma osariigist Kaliforniast. Ma sirvisin natuke see osariigi sekretäri saiti ja tuleb välja, et muidugi Dominioni seda tehnoloogiat või häälte lugemise masinat kasutatakse peamiselt kõigis Kalifornia maakondades. Ja just äsja Kalifornia guberner Gavin Newsom allkirjastas uue seaduse, mis piirab kohaliku omavalimuste võimalus käsitsi lugeda hääled kokku. Üks Põhja-Kalifornia maakond, see oli vist Shasta või Lassen County, kus on valdavalt konservatiivne valijaskond, tahtis seda muidugi tühistada, seda lepingut Dominioniga. Aga see uus piirang võimaldab ainult nendes valijaskondades, kus on alla 1000 registreeritud hääletajad. Nii et sisuliselt jääb valimisse kontrollimine täiesti ära ja peame pimedalt usaldama seda Dominioni terviklikust ja teist muidugi nende igasuguste tarkvarade. Ja. Nii et seal see on minu panus, aga Mike panus sulle edasi. Jah, no selle Arizonasega oli veel niimoodi, et need masinid läksid rikki ainult ühtedes maakondades. Nendes, kus olid siis vabariiklased ehk republikanid enamuses, nendes, kus olid demokraadid või muud,
olid siis muidugi masinad korras. Et seal oli ju niimoodi, et isegi 10 masinast ainult üks toimis. Inimesed olid 4-5 tundi järjekorras ja nad ei suutnud oma hääli anda. Ja noh, loomulikult seal tuligi see vahe, millega siis demokraatidele võitsid. Et Silver, sina oled oodanud siin oma järge. Ma annan edasi sulle. Aitäh, Maike. No olulise aspektina, mida tahtsin meenutada lihtsalt, et kõigepealt, kui selle sama nii-öelda sirkuse juurde tagasi tulla või noh, mustkunsti juurde tagasi tulla, siis mäletame ju 11. aasta valimisi, kus poole teiseks tunniks oli eetri vaikus valimistulemuste mõttes valimispäeva õhtul ja noh, ega seda puhku ka, ma panen siin ühe ekraani või ühe pildi ette ja püüan, vist on näha. Et need on siis, teie ees on tulemused, mis on siis mõni tund, või tähendab mõni minut enne seda, kui tulid e-hääled ja vaadake neid ridu, kus on noh, nii-öelda välja toodud siis prognoositav saadikute arv või riigikogu kohtade arv. Et kui me nüüd neid ridu vaatame ja vaatame reaalselt seda, et kui Reformierakond ei saama 23 kohta just kui paperealt tulemusena ajal, mille oli enamus jaoskondi kokku loetud ja kuidas tõusti järsult 35 peale, noh, EKRE siin kukkus 28, kukkust 17 peale, et kui me neid nagu kontrasti vaatame, või panen ühe teise slaidi veel ette, kus on 25 protsentuaalselt suurimat e-hääle toojat ja te näete, et tervelt 21 neist kuuluvad millegi pärast ühte parteisse. Et no uskumatu ja siin on sellised nimesi, kellest ma siiski suhteliselt aktiivse kodanikuna, no ma julgen ütelda, ma pole kuulnudki. Ma ei tea, millega need inimesed tegelevad. Noh, on ka neid antisangareid Euroopa Liidu või eurokodanike või kuidas neid siin nimetatakse, aga vaadake, noh, mehed, mis ma tahtsin öelda seda, et kui me siin räägime igasuguste uhkete, ma ei tea, terminitega, selliste sõnadega, ma tõesti kodanikuna, miks ma pean sellist asja teadma. Ma lähen valimisjaoskonda, ma võtan pasta pliiatsi ja võtan valimissedeli ja teen pasta pliiatsi ka sinna valimissedeli ruudukesse ühe selle, lähen viin valimiskasti juurde ja minu jaoks on kogu protsess aru saadav. See sedel läheb kasti ja on nii-öelda protsess tehtud. Aga siin käib selline kodeerimine, dekodeerimine ja siis, no ühesõnaga ma tahan seda ütelda, et kui minu vanaema oli kunagi veel elavate kirjas, tema võttis televiisori puldi, ta ei osanud puldi peal vajutada õiget nuppu, tal olid ära õpitud nuppud, kus saab kõvemaks ja kus saab äält maha. Ja nüüd me, noh, tema oli mingi natukene üle 80 ja nüüd me järsku räägime sellest, kuidas meil eakad, no valivad ulme kiiresti, valivad ära, istuvad arvuti taha maha ja kohe klõpsti tehtud, et noh, see on selline, see isegi ei ole enam must, kui see on nagu, noh, see on sula selge pettus. Ma ütlen, et petma peab usutavuse piires. Mustkunstnikul on see asi, et tema parema käega vehib ja vasakuga teeb trikke reeglina. Või siis vehib teise käega lindi ja sellega ja siis see vaikselt niimoodi susserdab. Aga siin ei ole enam isegi usutavuse piires. Et kui me vaatame seda sama tabelit, mis praegu ees on, et noh, kes usub seda, et siin ei ole enam mingisugust tõsiselt võetavust. Või panen ette graafiku, vaatame seda, kuidas erakondade lõikes e-hääled nii-öelda siis tuli. Me näeme, kui tipus protsentuaalselt on erinevate jaoskondade kaupa või erinevate ringkondade kaupa ja kuidas on see usutav, et noh, ma ei tea, ma tahaks noh, ütleme siis nagu kaas saate osaliste arvamust ka teada. Et mina olin ka siis selles Riigikogu valimiste karussellis. Ma olin ankrumees ilusasti seal Mustamäel EKRE ridades. Et võtsin siin natukene välja statistikat ka samamoodi. Et EKRE sai paperhääli Mustamäel 4343. Reform sai 5400 paperhäält. Nii, aga huvitavaks läheb siis interneti häältega. Interneti hääli sai EKRE 1615, aga Reformid said 12271 häält, mis on rohkem kui 7-kordne vahe. Nii, ma võtsin veel lahti, et kes olid need hääletajad. Mäletate, meedia räägib, et ainult targad ja ilused ja rikkad valivad siis Reformi. Aga ei, väga palju hääli tuli just plus 65 inimestelt. Noh, praegselt 100% tuli 90 plus inimeste käest tuli kõik Reformile. Et kas tõesti on, et ütleme, pensionid nii pimedad ja usuvad seda, et meie
Reformierakond on nii ettevõtlik ja nagu nii usaldusväärne, et no see on selge. 7-kordselt vahet ei saa, kes on vähegi statistikat koolis õppinud, saab aru, et see ei ole mitte mingil võimalt no, reaalne. Ja kui ma vaatasin siin veel, et mis kellaajal siis ikkagi isegi öösiti tegid need samad vanemad inimesed, tegid kell 4 hommikul on siin hääled tulnud. Ja siis kui vaadata veel, üks huvitav asi vist, millest ka Silver rääkis ennem, on see, et paljudel tulid paberhääled kordajaga 1,7 versus siis e-hääled ja seda muidugi ainult reformikatel. Et kuidas seda seletada? Seda kordajat ei ole võimalik niimoodi arutada. Vanan Hannesele tema kommentaaride. Ja aitäh. Võibolla ma tooksin see võibolla natukene mingit sellist teist nüanssi sisse ja räägiks võibolla selle nurga alt, et et siin hilja aegu jäi mulle kõrvuma väga seda õukonna meediat jälgida. Mulle hilja aegu kõrvu üks niisugune numbri teada selle kohta, et vististi selles uues kliimapöörde ministeriumis on praeguses hetkeks või mingiks hetkeks tööle võetud 800 inimest. Ja kuskilt varem kuuldud info selle kohta, et kui palju inimesi üldse on täna Eestis nii-öelda õukonna riigi aparaadis ametis, siis see summa ületab juba täna mingi 150 000 inimese piiri. Ehk see tähendab täna tegelikult seda, et kui me võtame riigi statistilise keskmise ja ühe perekonna või leibkonna suurus on keskelt läbi 3 inimest, ütleme nii, et seal on isa, ema ja laps, siis sellisel puhul on tegelikult ju küllalt loogiline oletada ikkagi tegelikult ka seda, et selles 150 000 pealise õukonna truu leibkondade arvu juures sellel 150 000 ametnikul on ilmselgelt kohustus valida ja hääletada nii nagu peab, et mitte jääda ilma oma töökohast. Mis tähendab seda, et täpselt samamoodi on ilmselgelt kohustus hääletada, et oma pereliige jätkaks oma töökohal, et saaks klattida ära pangalaenud ja kogu selle muu jama, mis on vaja selle õukonna üleval pidamiseks teha. Et siis see tähendab sisuliselt seda, et korrutame leibkonna liikmete arvu 150 000 pealise ametnike ja ametnikkonnaga ja me saame 450 000 inimest. Ma praegu utreerin, et numbrid ei ole absoluutselt nagu adekvaatsed, aga no suures piiris, et see matemaatik oleks enam selge. Mis tähendab seda, et tegelikult ei olegi mõte, et võibolla üldse jahuda selle e-valimistega aususest või mitte aususest, sest meil on täna tegelikult loodud selline situatsioon riigis, kus me tegelikult oleme suutnud selle korona ja kõige selle muu selle vahepeal toimunud absoluutse apartiidiga tekitada sellise lihtsa olukorra, kus lihtsalt eraettevõtlus, väikeettevõtlus ja kõik muud nii-öelda pereettevõtted lähevadki kinni. Ja sul ei olegi muud valikud, kui sa pead olema lojaalne lihtsalt õukonnale, sätima ennast lihtsalt õigesse ametisse ja lihtsalt tegema oma tööd, mis sulle antakse, rääkima juttu, mis sulle kästakse ja ongi kõik. Ehk et me oleme tegelikult tagasi mitte 80-ndates, vaid 30-ndates ja Münchenis. See on täna see koht. Lisame veel siia juurde, et see 150 000 on jah ametnikud, kui sa võtad nüüd, kes kõik saavad riigi eelarvest, valla eelarvest, maakonna eelarvest palka, siis minu arvestuste järgi on see summa umbes 40%. See tähendab seda, et seda riiki ei ole mitte mingi võimaluse, see riik on pankrotis juba pikemat aega. Lihtsalt siiamaani on tehtud nägu, et veel oleme kudagi veel vee peal. Et jah, ma annan Karril edasi. Jah, et tegelikult ma ütleks kõikide nende eelnevate sõnavõttude kohta, et see on õige kõik. Ka see on õige, et meil on tohutu hulk inimesi, kes on huvitatud praeguse olukorra säilimisest. Aga tõsi on ka see, et need arvud, need vastajate või hääletajate arvud, need tegelikult näitavad kindlaid mustreid. Ja need mustrid näitavad anomaaliat. Ja anomaalia tähendab seda, põhimõtteliselt, kui oleks need e-valimised ausad, siis anomaaliat esinemine tähendaks seda, et see asi tuleb väga tõsiselt uurimise alla võtta. Et ei saa olla nii, et ühel kandidaadil on suhteliselt vähe hääli paberhäältena ja järsku tohutult palju e-hääli. Et see alati seal on mingisugune proportsioon, mõistlik proportsioon. Ja teine asi on see, veel see, et nende viimaste valimistulemuste analüüs näitab seda, et näiteks rahvuskonservatiividel oli hääli kadunud enam-vähem ühesugune protsent ja reformierakondlastil Eesti 200 oli juurde tulnud teatud protsent. Nii et minul tekkis, millel sellel mõttel ei ole mitte mingisugust nagu faktilist alust, aga minul tekkis tunne, et
2019 valimistel juhtus tohutu apsakas, et EKRE lasti pääseda valitsusse, nad said liiga palju hääli. Ja nüüd nende valimiste ajal nagu parandati viga ära. Et täiesti sellise kindla käega oli EKRE liikmed häälte arvu vähendatud. Noh, võib-olla mingitel põhjustel, aga täiesti jääb selline mulje, et see oli teadlik protsess. Ja selle asemel, et teooriad veeretada tegelikult oleks vaja väga tõsiselt uurida, kuidas see võimalik on, kus kohalt tulid need hääled. Või kus kohalt tulid näiteks 50 000, oli minu mäletamist mööda, 50 000 uut hääletajat. Minu andmet oli 100 000 lausa. No igatast nagu tulid plumpsti kusagilt hääletajad, kes enamus nagu üks mees otsustasid Reformierakonda ja Eesti 200 valida. Et see on jälle asi, mis nagu vajaks uurimist, aga mida ei tehta, see on anomaalia. Anomaaliad ei tohiks olla. Ja, nagu ma ennem rääksin, kuidas see asi üles ehitatud on, siis ongi niimoodi, et mitte keegi ei saa kunagi kontrollida, kes see 100 000 inimest juurde tuli, sest et seda lihtsalt, kuna süsteem on niimoodi ehitatud, siis öelda seda, aga uskuge seda. Et ma annan veel Silverile sõna. Jaa, ma vaatasin vahepeal huvipärast ka eelmiste valimiste niimoodi sellist osalejate arvu ja no, täpselt see sama paradoks ka silma torkab. Kui meile räägiti, kunagi üritati e-valimisi maha müüa meile ka ühe argumendiga, et tõuseb valimisaktiivsus ja et on igatpidi noh, niimoodi mugavam. Ja me tegelikult näeme selle ära, et noh, kui ilma e-valimiselt oli see 61, noh, me saame öelda, et 2,5% on võib-olla lisandunud statistiliselt niimoodi või noh, tõusnud siis valimisaktiivsus. Aga et kui me nende e-valimiste juurde lähme selle anomaali juurde, ma püüan jälle ekraani jagamise panna. Nii, nüüd on õige slaid ees. Et vaatame korra siis neid populaarsemaid, kui Karl Olaf ütles, et siin tuli terve ports uusi juurde ja nad ühehäeliselt läksid reformi valima, siis me tegelikult näeme selle sama koha ära, kui 19. aastal jagunesid e-hääled ja paberhääled. Paberhääled on siis punased ja e-hääled on siis rohelised. Et kui oli veel noh, niimoodi jagunemine oli, ma ütleks, et veel enam vähem usutav, siis 23. aastal, noh, mulle tundub, et oligi eesmärgiks see, et mis 19. aastal juhtus, oli see, et Keskerakond, Isamaa ja EKRE kokku said mängida auti, aga et nüüd oli niimoodi, et kui ma mõtlen siis Reformierakonna auti mängida, aga et nendel valimistel ei antud seda variantigi isegi mitte, et noh, mulle tundub, et siin nagu mängiti numbriliselt juba ära, sest eelmine kord noh, Kaja Kallas üleks 19. aasta valimistulemuste esialgsel selgumisel läks ju lavale juba jubeldas ja tegelikult noh, Jüri Ratas ja EKRE ja Isamaa leppisid toona niimoodi kokku, nii et see kord minule tundub, et puht matemaatiliselt ei tähetud seda varianti enam jätagi. Selge, et kui me täna vaatame neid reitinguid, siis Eesti 200 jääb trammi alla ja noh, ma ei tea, kas siin on, ütleme, sellised inimesi, kes usuks, et Eesti 200 ka järgmistel riigu valimistel enam ilma teeb, aga selge on see, et Reformierakond seda võimu ära ei anna ja minu arust need valed ja selline noh, usutamatus muutub üha tugevamaks, et me näeme neid trikke, neid kohti juba noh, niimoodi, et on ilmselged, aga murekoht on selles, et me kodanikena ei saa mitte midagi muud teha, kui erinevates saadetes seda kirudas, sest tegelikult veel kord kolmandik Eesti valijatest ei usalda e-hääletamist. Valimised, mis peaks olema demokraatia, noh, niimoodi pidupäev või selline, noh absoluutne, kus iga kodanik saab kaasa rääkida, siis terve kolmandik ei usalda lihtsalt. No rääkimata siis sellest, kes ei usalda poliitikuid, noh, kui meile vaatame neid aktiivsusi, 60-61% on valimisaktiivsus, noh, see tähendab seda, et 40%, 37-38% ei lähegi valima üldse, et ka nemad on, nendel puudub uske üldse, et selle valimiste tagajärjel midagi muutuks. Ja niimoodi, et kui me siin veel nende numbritest räägime, noh,
vaatame EKRE vali või EKRE saab 27 000 häält ja Reformierakond 130 000 e-häält. Et noh, come on, valetame, nagu Karl ütles, et valetame ikkagi usutavuse piires, et see mis tehakse, noh, see on müstika. Vaatame siin seda graafikut. Keegi Pärtel Peeter Pere saab oma häältest kokku 82% tema häältest on e-hääled. No uskumatu. Ja paneme võrdluseks siia EKRE. Vaatame, noh, meil on siin 38,6 on kõige kõvemal mehel, et see on siis e-häälte protsent kogu hääletustulemusest. Nii et noh, siin ei ole enam statistiliselt usutavust ja minu arust on see kõige suurem see noh, nii-öelda noh, vale mis, mida me näeme, et meil ei ole enam võimalik uskuda isegi mitte seda valet, mida meil ette maalitakse. Et lisan siia juurde seda, et ei ole päris nii asju hull, et me ei saa mitte midagi teha. Saame küll. Üks on minu osalusega, MTÜ on selline kuulus nagu konservatiivne Eesti. Me tegeleme juba siin eeltööga, hakkame raha koguma ja üks rahakogumise eesmärkidest on meil see viia Euroopa kohtusse. Ja loomulikult teine asi, mida me teeme, on see, et seda sama e-pettust olema isiklikult. Siin tutvustanud USA's, ma olen isegi Donald Trumpile sellest rääkinud. Nüüd kaks aastat tagasi mul oli kohtumine Vivek Ramaswamiga ja meil rääksime pikalt sellest. Kuigi temale oli räägitud sellest, kui üli vingest võimalusest valida, siis neid, kui detaili kuulis talle ei suu lahti. Ja samamoodi sain ka kokku Tom Fitton, kui Tom Fitton on siis Trumpi parem käsi ja kes see just tegeleb USA selle sama smärtmätiku kohtusse andmisega. Nii et sealt poolt me saame palju head infot ja samamoodi saame ka edasi. Ja mida rohkem siis maailmast tutvustame, seda rohkem saab siis ka maailmas selgeks, mis seal Eestis toimub ja kui siis Eesti riigile vastavalt hakatakse survet avaldama, et kas te olete täpselt samasugune nagu Venema, kus tehakse täielikku pettust ja kas need liidrid Eestis üldse ongi siis päriselt valitud. Et mul on üks küsimus Hannesele. Et Hannes, mida sa arvad, kas need viimastel valimistel toimus otsene riigipööre? Mis sa arvad? No, see oleks nagu väga kõva ja karm statement, kui ma ütleks, et jah, et toimus. Aga mul on vaba mehena õigus seda nii-öelda arvata, olgu see konspiratsiooniteooria või kuidas iganes. Aga miks ma seda nagu mõtlen nii või on ikkagi see, et kui suure sõjalise alliansi ühe juhtriigi kaitseminister külastab vahetult enne valimisi ühte väikest riiki ja kohtub selle väikese riigi kahe poliitikuga, peaministri ja kaitseministriga, siis mul on lihtsalt üks niisugune küsimus. Ma olen ka kaitseväe teenistuses olnud ja ohvitserina ja mul on lihtsalt selline hästi lihtne küsimus, et kui palju on meie peaministril ja kaitseministril, kes pole isegi ajad teenistuses käinud, et kui palju neil on sellist relevantset informatsiooni sõjaväe spetsiifika või armee spetsiifika kohta, et kui Ameerika kaitseminister näiteks räägib, et meil on siin, ma ei tea, diviis tuleb või tuleb brigaad, et siis kui palju on seda siukest, kui palju on seda know-how'd nendel kahel inimesel, kes peavad siis läbi rääkima, kus kuhu ei kutsuta kaitseväe juhatajad, kaitseliidu ülemad ega ühtegi riigikaitse komisjoni. Et mis siin toimub, sõbrad? Mis siin toimub, et kui tuleb riiklikul tasemel delegatsioon absoluutselt tipp tasemel, seda kohtub kahe poliitikuga ühest võimuparteist ja lendab minema. Vabandust, ma panen sellel ainult jutumärgi kõrval, ütlen, et see on sõjaline riigipööre. Ja kui sa vaatad seda, kas või hästi lihtne näide on see, et kui sa vaatad tänast riigikogu koosseisu, siis tegelikult tuleb siit uhka pähe raputada nagu kõigile, sest igas parteis istub täna üks pagunitega vend, kes saab NATO pensioni. That's it. Et ja Andres, mida sina arvad sellest? Kas sinu arust on seal Eestis nüüd midagi riigipööret toimud? Kas see asi on sinu arust aus? Anna oma kommentaar. No ja ma teen väikse kokkuvõtte selles suhtes, et ma arvan, et no, olukord on väga sarnane erinevates lääne nii-öelda demokraatlikus riikides. Üritatakse võimalikult keeruliseks need valimised teha, et tulemused oleksid mõjutatavad. Ja muidugi oleneb, kes omab neid õigusi kasutada neid tehnoloogiat, nii et saab sisuliselt mõjutada tänapäeval valimiste tulemused. Ega Eesti ja USA ja teised lääne demokraatid pole nii erinevad selles osas. Süsteemid võivad küll olla natuke erinevad, aga petuskeemid on enamasti samad. Nii et aitäh. Ja, ma annan
ja annan edasi. Niimoodi natukene veel ütlen sellele, et siis minu arust, kuna valimised on üks inimese põhikohus, siis ma ei saa aru, miks ta peaks seda saama teha telefonis või arvuti hästi kiiresti. Et see peaks olema ikkagi läbimõeldud otsus, see, et sa nüüd lähed, võtad siis auto või bussi, lähed jaoskonda ja annad oma hääle, sest et sa tead, et see inimene hakkab siin nüüd esindama ja sellest mõjub siis see terve riigi olukord. Et kui sa teed siin lihtsalt hästi kiiresti ja hästi lahedalt, et kui see nüüd M-valimised tulevad, et telefonist paned seal sisse ja valid ära ja ongi kõik tehtud. See ei ole valimine, sa ei osale, sa ei mõtle läbi oma tegevuse, mis sa teed. Et siit edasi minu arust tuleks kõik peale siis paber hääletus ära lõpetada. Muidugi üks asi, mida eestlased ei tea, on Eestis on olemas ka kirjadel hääletamine. Ma olen selle ise läbi teinud ühe korra. Nii et kui teate, mis siin USA's toimus nende kirjadel hääletamistega, kus sai seal Philadelphia's said siis 3 korda rohkem hääli, kui üldse inimesi oli, et samamoodi on tegelikult võimalus Eestis ka kirjadel hääletada ma läbi saatkonna. Ma ühtegi inimest konkreetselt ise ei näinud, et no, see oli jällegi usu peale, et mina olen mina ja samamoodi võib sealt samast juurde panna neid hääli kudapidi tahes, sest et seda ei ole võimalik kontrollida. Et anname üle viimased sõnad Karlile. Aha, mina ütleks, et jah, et see on nagu väga õige, et hääletamine ei peaks olema selline muu seas tehtav mugavus tegevus. Et see esiteks see nagu mõjutab inimese alateadust. See näitab, et see valimine on mingi täiesti vähe tähtis asi, et teen no, piltlikult öeldes, et WC's vaatan, et mingisugune tuleb mingi järjekordne uudis ajakirjandusest. No muide, ajakirjandus on väga oluline valimiste võltsija tegelikult. Aga noh, tuleb mingi uudis, ma vihastan ja panen seal vastava hääle. Et see on liiga lihtne, see ei ole õige. Ja teine asi on see, et vaja oleks keskenduda täielikult sellele, et e-hääletus lõpetada. Mitte lasta seda teemat nagu segaseks ajada. Et siin on, no, räägitakse, et teeme selle läbipaistvaks ja teeme selle kontrollitavaks ja teeme mingid asju, aga see on võimatu. Kui on arvutisüsteemis, mis töötab seal jämedalt töödes 600 000 häält, mitte keegi ei oma seal ülevaadet sellest. Seda ei ole võimalik. Ja pealegi arvutisüsteemi, noh, kuidas on võimalik jälgida. Noh, mul näiteks tavaline telefon. Siin sees toimub miljoneid operatsioone sekundis. Aga ma ei tea, mis siin sees toimub. Et põhimõtteliselt ma võin öelda, et näete, te kõik olete tunnistajaks, et siin praegu toimub midagi. Ja ma näitan, mis tulemus on. Ta võtab hetke aega. Nii. Must maagia. Ei, kõik on puhas. Näete, et tegelikult noh, mingid juhtmeid ei ole, mitte keegi mind ei assisteeri, keegi ei sunni mind. Ja vastus on... Jah, meilikaks. Jah, ja kui te imestate, kuidas see sinna sai, ma panin selle sinna. Aga ma ei ütle, et ma panin. Ma ütlen, et kõik oli aus ja see on aus tulemus. Ja see tegelikult illustreerib kogu seda e-valimiste jälgitavuse küsimust. Need ei ole jälgitavad. Neid ei ole mõtet üldse hakata leiutama mingid asju selleks, et neid paremaks teha asja, mis ei tohiks üldse toimida. Et see oleks nagu minu poolt kõik. Ja. Mul on väike küsimus Silver Kuusikule. Et mis sina arvad? Minul oli täiesti absurdne, kui ma vaatasin, et selline inimene kui Luisa Värk sai tohutult hääli. Et missugune normaalne inimene mõtleb, et see laulja nüüd peaks teda esindama ja tegelema seadusloomega. Et mida sina arvad sellistest inimestest? No kogu selle viimaste koosseisude üks suurimaid selliseid eripärasi ongi ju see, et meil istuvadki seal lauljad, suusatajad, tantsijad. No ma ei tea, mille poolest terrasse, ma mõtlen see juunior terrasse, mis ta tegi, ta pani seda või Brigitte Susanne hundiga kuskil suudasid kuskil ööklubis ja see oligi kogu nende, noh, tema nii-öelda teene Eesti vabariigi ees, miks tema pidi saama 101 valitusekka. Luisa on teinud ühe tuntud laulu vist või on 2 neid isegi, ma ei tea, aga sellest kohe parlamenti panna, et noh, come on, uskumatu, ma ütlen, et kui vanasti esimestes koosseisudes olid tõelised riigimehed, kes esindasidki oma, ütleme, kantse, siis noh, täiesti absurd. Noh, mis ma veel tahtsin lisada siia kohta, et see kõige suurem tegelikult see murekoht on ju praegu see nii-öelda meie peaministri sellises upsakuses sõnades, et see, kus ta tekitab demokraatias täieliku nii-öelda tühimiku, ja ma nüüd siteerin,
nii nagu välistasime koostöö EKREga enne 19. aasta riigu valimisi ja pidasime oma sõna, nii me välistame selle ka pärast 5. märtsi 2023. See oli siis märtsi alguses tal öeldud sõnad, et üks peaminister ei tohi välistada mitte ühtegi kodaniku. Ammugi kui veel liberaalse fronti üks selliseid märgukirju on suur sallivus ja suur võrdsus ja suur leppivus ja noh, samamoodi oli ta ju Ida-Viruma inimeste valiku kohta, kui ta ütles, et tegemist on võimalike julgeoleku riskidega. Need inimesed, kes tegid teissuguse valiku, nende kohta ta kasutab sõna, et need on julgeoleku riskid, kellega tegelevad vastavad asutused. Ja nende asutuste tegemise me ju mäletame väga hästi, kui koerad aeti rohumeelsete meeleavaldajate vastu ja need on sellised asutused. Ja tegelikult, noh, ma ütlen veel kord, siia võib-olla lõpusõnadeks, et sellise Allahi või Jehova olemasolu saab olla usuküsimus ja maa ema või taeva isa saab olla usuküsimus, aga valimised ei tohi olla usuküsimus. Väga õige. Et Hannes, et ma olen sulle viimased sõnud, et kas ma tean õige, et sa oled kunagi ka riigukus olnud? Ja ma tahtsingi seda öelda. Ja kuidas sinule tunduvad need eluaegsed poliitikud, kõik need sullerid ja kõik need, et minule nagu usaldust ei tekita mitte ükski neist. Ma tegelikult, kui päris aus olla, siis ma nii-öelda püüaksin olla siin kohal gentleman ja ma ei ründsaks kedagi isiklikult, ei Terras juuniorit ega ka Luisa Värki, sellepärast, et see ei ole meie asi hinnangut anda, selle annab ajalugu või tema töö tulemused pärast seda, kui tema töö parlamentis on tehtud, et selles mõttes kutsuksin meid siin nagu nii-öelda olgem nii-öelda lugupidavad, erinevalt siis neist, kellest me räägime. Aga üks asi, millele ma juhiksin tähelepanu on see, et jah, lasta kõlaku konspiratsiooniteooria. Aga 2003. aastal, kui mina aga olin ise üks neist, kes kandideeris vast loodult värske partei Respublika ridades. Aasta 2003, see oli 20 aastat tagasi ja ma mäletan väga hästi sellest ajast neid selliseid episoodilisi vestlusi ja infovahetuse selliseid killukesi, kus arutati, millistes maakondades, millistes valimispiirkondades on nii-öelda nagu pidamine korralik ja kus on selline üsna selline nõre. Mulle öeldi selgelt konkreetselt näkku, et sa oled selles mõttes telesaate juhina tuntud näona väga hea part, väga hea müügimagnet, et me paneme siin sellesse Valga Võru Põlva maakonda kandideerima, sest meil ei ole seal ühtegi teist kandidaati. Tänane suur välisekspert Marko Mikkelson, tollelal Valga rajoonilehe toimetaja, kes oli Valgamaal, aga Respublika usaldatud tõsid nii palju, et oleks olla Valgama esinumber ja nii edasi. See sel. Aga küsimus oli selles, et üks põhilisemaid kohti, kus on tegelikult kohut suur maakond, suur äältekogumise koht on Pärnuma. Ja kui te meenutate 2003. aastat, siis meenutage, mis toimus 2003. aasta valimiste eel. Pärnuma tohutu metanooli skandaal, mis tähendas seda, et selle metanooli skandaaliga tõmmati Pärnu tollasele haigla peaarstile või kiirabi peaarstile Külvar Mandile, kes oli Respublika kandidaat, selline häälte saak, et vähe ei olnud. Ehk, et ma ei taha öelda, et see oli korraldatud, aga kui me täna vaatame, milliste võtetega on võimalik luua enne valimisi poliitilist autoriteeti erakondadele ja poliitilistele ühendustele, siis on see väga lihtne. Et kui 2003. aastal vajas üks partei nii palju hääli, et see võis olla ohtlik ja e-hääletusi veel ei olnud, siis väga lihtne on valada mingit siis termkuu piiritust kuskile suurde maakonda laiali ja öelda, et siin maakonnas on pinged arstid, kes aitavad selle ära teha ja seal tulevad tuhanded hääled. Ja täpselt samamoodi, aga praeguses riigikogus tänu sellele koroonale on seal seda valget ja kitlit ja nii-öelda autoriteeti päris kõvasti. Ehk et tegelikult on see, et ma ei ütle ühega arsti, kui ma ohtan arste väga ja õpetajad kaas arvata. Ja kõik inimesi. Aga ma tahan öelda seda, et kui selliste poliittehnoloogiliste trikkide juurde lisaks e-valimistele luuakse sõna otseses mõttes sellised asju, mida meedia kaasab, on võimalik tekitada ainult selleks, et ühtedele teatud inimestele saada võimsam häälte saada läbi selle tegelikult toetada parteisi ja aidata neid nii-öelda võimule, siis see on üks väga lihtne nipp. Pärast, et paperhääli võib üle lugeda üksikus valimisjaoskonnas, kas või mitu korda, aga kõikide häälte kokku lugemist põhimõtteliselt nagu minu teada ei kontrollita. Kas see käib kõikide valimiste kohta, nii Europarlamendi kohalike kui siis riigikogu valimiste kohta? Jah, kõik on samasugused, aga muidugi see on ajalooksul muutunud selliseks,
et see varem ei olnud, sest seda valimist infosüsteemi on ka arendatud siin vahepeal. Ja kes seda omab ja kes seda kontrollib? Riigi infosüsteemi amet, RIA. Ja kes ja... neid kontrollib, et asi oleks õige? Kas on auditeerimised rahvusvahelised või kuidas see asi on? Ja see on omaette teema tegelikult. Seal on see asi, et see, ma töötasin ju mingi aeg seal IT-ministeeriumis ministri nõunikuna ja minu nagu see ülesanne või tööala oligi e-valimised ja sellised asjad. Ja ma siis kaardistasin natuke seda. Ja see, mis on nende valimiste infosüsteemi ümber toimub, on üsna segane. Ma ei tea, kas see on kogemata segaseks saetud või on see meelega. No näiteks valimisteenistus, mis kontrollib ja korraldab valimisi, allub riigikantseleile. See on riigikantselei üks osakond. Samas riigi infosüsteemi amet allub majanduse IT-ministeeriumile. Ja sellepärast olid neil kogu aeg probleemid nii rahastamise kui organiseerimise või vastutusega. Ja ma ei tea, mis seal praegu on, aga seal oli nagu tugev surve selleks, et kõik asjad viia riigi infosüsteemi ameti alluvusse ja viia ka rahastamine nagu selle IT-ministeeriumi alla. Aga noh, see on tegelikult pikk teema, mis moodi üldse arendatakse seda kas või e-valimiste tarkvara. Noh, näiteks vahepeal oli selline periood, kus seda tehti ilma lepinguteta. Et kübernetikaga lõppes leping ära neil, see oli kusagil enne 2019. aastat ja vahepeal seal tehti midagi nii, et keegi täpselt ei saanud aru. No valimisteenistus ilmselt teadis, aga seal ei olnud mingit kehtivaid lepinguid ega mingit struktuuri ja sellist korda ei olnud. Ja see peegeldub nii tarkvara prohmakates kui paljudes muudes asjades, see on kohutavalt logisel süsteem. Ja selline süsteem meenutab mulle rohkem nagu Zimbabwet, mitte nagu arenend Eestit. See täiesti uskumatud lood. Et Annes, kas sul on midagi siia kõrvale veel kommenteerida? Ei, mul tuli lihtsalt Zimbabwe peale tuli lihtsalt meenus, et ma olen olnud Zimbabwes täpselt sellel päeval, kui seal toimus riigipööre. Et ma seisin Harare lennujaama selles tollipunktis ja siis tuli uudis selle kohta, et toimub sõjaline riigipööre. Ja siis ma seisin nagu, et noh, et kas ma astun nii-öelda üle selle joone või ei astu, kas ma lennujaamas või jääda, noh, et ma olen lennujaamas selle sündmuste keskele või ma vähemasti nii-öelda meldin ennast riiki sisse, et ma saan siis vähemalt, ma ei tea, kuskile sinna elevantide ja kaalkirjakute vahel, et näha, mis seal nagu toimub, et selles mõttes ei muud jalgki kui endalt, et see Zimbabwe te sisse, aga Zimbabwes oli muidugi tore see, et seal oli pärast Mugabe mahavõttis ja 4 kuud, kui seal oli see uus president endine Vais oli siis nii-öelda asemel. Siis oli seal üks väga tore süsteem loodud, mis mulle ka meeldis, et mis ta meeldis. Ütleme, et see oli lihtsalt absurd, et ma lihtsalt nägin seda. Ma ennem ei saanud aru, kui ma kohalikuga küsisin, et mis siin õieti toimub. Ja seal oli see, et seal olid suured telekomi ettevõtted, kes olid nii-öelda turgu vallutama. Mis tähendab seda, et siis kohalikel elanikel jagati nii-öelda reklaamimaterjalidena või siis nii-öelda reklaami huvides jagati kohalikel elanikele telefoni kõnekaardid. Ma nagu meil olid need pagana, need smart kaardid või need. Noh, mida sa võid putkast osta, eks? Jagati neid kaarte, neid jagati tasuta kõnekaarte, et inimesed kohalikud Zimbabwe kodanikud võiksid endale valida siis nii-öelda noh, tulevikuks kõige mugavama, kõige paremaid teenuseid pakkuv operaatori. Ühtlasi avastasid aga mingid tüübid selle, et mina avastasin ise, et ma seisin suure supermarketis sabas ja nägin, et kõik tüübid maksavad telefoni. Mõtlesin, kurat, Eesti on e-riik. Aga siis satud kuhugi Zimbabwesse ja sa näed, et mingis väikeses pagana selles Victoria Fallsi linnas seisab 50 matsi seisab selles kassas ja kõik maksavad telefonidega kassas. Korvid olid toitu täitud, palju mida seal keegi ostis. Ja siis kui ma küsisin ühe kohaliku käest, et mis siin toimub, siis ta ütles, et ennad maksavad. Ma ütlesin, okei, okay, et päris tore, et no, meil on ka Eesti, et e-riik, et me just hakkame ka jõudma sinna, et nagu enamik inimesi juba maksab telefoniga või käekellaga või kuidas iganes need maksmisvõimalused on. Aga mis selgus oli see, et kohalikud Zimbabwe kaupmehed ja kaubaketid ja üldse mingid kaubteenuste pakkujad said selle raha nii-öelda lääne, suurte lääne riikide maksumaksjatele, kes plekkisid kinni nende telefonifirmade nii-öelda kaardid, mida siis promoti seal Zimbabwes. Ehk et tegelikult tähendas seda, et nad said kõnekaardi, kus oli peal näiteks $20 ja nad selle $20 mitte ei helistanud, vaid näiteks pood ja maksid ostama süüa. Kui mitte, kas Eesti oli kaks üks nendest toetatest?
No arvat, oi, muidugi. Eesti toetab kõike, mis kõnnib ja roomab ja ujub. Ja ma oletan, et see oli sulle tööreis või oli see niimoodi segamini business ja pleasure? Ei, seal oli kõike selles mõttes, et see oli seda ja teist. Et ma olen selline suur Afrika fänn, et see oli, ma ei mäleta, mitme teistkümnes reis ja Zimbabwes ka mitmes reis juba nii, et ma seda Afrika kanti natukene tean ja seda Zimbabwe poolt ka ja Lõuna-Afrikat ja seda, et need on sellised toredad maad. Ja mis on ka huvitav, kui Afrika juurde korraks veel väljaspool seda saadetikul, aga mis selle Afrika juures on huvitav, on see, et Eesti on üks vist, veel, ma ei tea, kas ongi ainukene Euroopa Liidu maa, kellel on veel Afrikaga, nii-öelda Lõuna-Afrikaga ja Namiibiaga näiteks on vaja viisas. Ja põhjus on selles, et nii-öelda väidetavad siis mingisuguste kuulujuttud järgi, mida mina olen kuulnud seal koha peal, siis nii-öelda Afrika poole peal, on see, et lihtsalt mingisugune taaskord mingi puustprillide ja punaste sokkidega poiss kuskil mingisugusel rahvusvahelisel sümpoosionil võib-olla puhkis natuke rohkem mingid Aafrika veini ja tegi mingisuguseid, meie siis nii-öelda mingi välisministeeriumi või mingi muu ministeeriumi ameti, kes viskas mingisugust nii lolli nalja, mis jõudis kogemata kellegi kõrvu ja see võis olla siis nii rassistlik või nii palju, mis iganes ebameeldib, et selle peale väidetavalt oli siis kohaliku mingisugust riigi esindajad oli töönud, et see vend, kust riigist on, et need ei saa mitte mingit viisa vabadust. Et kõik teised Euroopa Liidu riigid käivad Lõuna-Afrika vabariigis on viibes ilma viisata, ainult eestlastel on vaja viisata. Küsimus ekspertidele. Ja Andres, sinu viimased sõnad tänase saate jooksul. Ja, no ma ütlen viimasena vastutustundliku kodanikana, et noh, te olete kindlasti kõik kuulnud, et USA need konsulaadid suletatakse. Et kuidas siis mina küsin, et kuidas siis tulevikus saab nii-öelda valida paperisedelil, kui need enam ei ole olemas ja võib-olla siis võimalikult läbi kohalike Eesti majade näiteks. Ma arvan, et kõige õigem on ikkagi nii, et valimisjaoskonnad on Eestis, kes tahab lendab Eesti, tahab oma hääle anda. Me ei saa üle maailma teha niimoodi Eesti pisike riik, kes on vaene. Et tal oleks see nagu USA's oli need iga nurga peal. Noh, tänasel ajal see ei ole reaalne, eriti vaene riik nagu Eesti on. Et ta on üle maailma mängib nagu oleks. Rääksin ühe... Miks mitte anda volituse mingisugusel tegelasele nende Eesti majades näiteks Los Angeleses ja New Yorkis? Kas sa usaldad kedagi Eesti seltsidest? See on täis marksiste. Nad elavad Eesti välisministeeriumi rahade peal. Mina neid ei usalda. Nemad ei usalda mind ka muidugi. Nii et mina jätaksin selle võimalus välja. Mina olen seda põhimõtte, ma ise olen DC's, Washington DC's. Mina tuleksin Eesti oma häält andma ja kui ei tule, siis on minu enda asi, et ma ei leidnud seda raha või aega ja tahtmis sinna Eestisse minna ja seda asja ümber. Samamoodi Soomest ei ole raske tulla Eestisse ja oma hääl anda. Samamoodi saab panna igal poole kaamerad üles ja näha, et asi on aus. Samamoodi vaatlejad, kui me selle valimised nii laiali ajame, et sa saad kirjadele hääletada, siis saad veel telefonis hääletada, siis saad veel arvutis hääletada ja veel see kestab veel nädal aega. Noh, see on ju absurd. Peaks olema ainult ühtne, nii nagu on Eesti põhiseadus öeldud, üks päev, püha päev, võtad välja oma jalad, lähed ja hääletad ja ongi tehtud see asi. Mitte nii, et sa teed kümmet asja ja asja on nii segane. Ja ei pea olema nagu see õigus, et nüüd, et me peame kuskile USA-se või Austraaliasse minemi kastiga inimese juurde. Et no selge see, aga need kogukonnad on nii hajutatud üle maailma ja noh, üks tingimus võiks olla see, et inimesed võiksid eesti keelt vähe tunda need, kes valimana. No see on minu mõte, aga... Ja no sellest saame veel edasi rääkida, aga see on minu isiklik nägemus, et tähtis ei ole see, et see kvantiteet, et hästi palju hääli, vaid see kvaliteet, et see inimene, kes läheb hääletama, aga reaalselt mõtleb oma siis riigi kohta ja tahab näha, mis see tulevik on nüüd siis oma lastele, missugust riiki jätta. Mitte see, et nüüd see ilusasti laulab või see oli see reality shows. Et see peab olema läbi mõeldud. Et mulle see on täiesti absurdne, kui mõtelda seda, et mõni 18-aastane valib, kes pole eluses ühtegi maksu maksnud, tal pole mitte, võib-olla pole töölgi käinud, pole mitte midagi teinud, tal on, istub oma toas, on arvuti taga ainult olnud, võib-olla seal kõige paremal juhul Delfis mingi kommentaare kirjutanud. Noh, see ei ole
see, kes see riik edasi viiks. See on minu isiklik nägemus. Et ma arvan, et sellega me lõpetame see kord ja võin ütelda aitäh kõigile, et meil oli transatlantiline siis kohtumine, et siin oli üle maailma, kes oli siis Kaliforniast, mina siis Washington DC-st ja teised on siis Eestist, et tänud ja loodame siis, et inimesed ka mõtlevad läbi, kuidas edasi minna, sest et niimoodi me ei saa ja valitsus peab vahetuma. Et tänan kõiki. Nägemist! Nägemist!